Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Yes, Kulturo-kijkers, hier zijn we weer midden in Paramaribo, live hier in Paramaribo. Udah jasa na nga baita? Hey, foka baita. Lang time no siya eigenlijk. Ja, rustig, baita de. Baita de. Ja, nangan kone Jesus. Yes, Da baita de. Ay gop so. Ah, en go to trust. Amusgo. Sanga leke bribing kado. Kone Jesus. Amusgo. Next na mahori. Next na mawari. No. Saib sa ina kondre da. Want mayero, want to sani this that nego, this go, that nego. Saib sa. Luko, akondre. Taka kondre nego. Wara kere sa tek abra mo po tekwang wan troop abra. Ano man te ara kere konsdong. Ano man go director. Ano man go beno wayaris ano man go. Dat die lukuti si awang ti wasi a movement. Dem lukutaki baka wayari go met 2 yari. E 3 yari. De voor si anego dat we kan klagen. Maar no man klagen ete. Isabi, omdat hij abribi in afrouwelijke president Sadeja. Isabi toch, awan sabede ba, amanati nobelop sranang. Amana banawa atigi sranang. Amabab atigi e fiso ploeg voor bankroet akondre. Is hij dan een vrouwelijke president kon aan machti, daarom ja vrouw a ruimte, mek afrouw, poer a troep, ruim a troep op, sabede. Dus om jij te want 2 jari. Ja, we bedoelt aki ayat gomit ayat sekong dan bidenki samenleving osi verandering. En mi abribit aki osi una wakti oil and gas. Wat allemaal zo kost oil and gas. No, goed dat oil and gas no de dan. If oil and gas no go door da foka. Niet ook. Afro de bezig zit in plan taki ayat gomit trayari dan a bevolking kan siwang verandering ba. En mi abtranga bribi in a vrouwelijke president is. En ik na baka afro plus mina fa samen mina fa volk toe. Isabi toch dus am gobung te au gobung ja volk. A volk no mag klagen no de met de hoe horen even te goed afro a ruimte met kayari abra gomitrari wan no me sak begroeting ba de mag bananga begroeting. Dus dan bedenk dat ik a samenleving no osi wan verandering wat money lusu. Dus dan wan verandering okono osi wan verandering no. Okay, weet je wat verandering? Oké, we wachten even af. Nou, she said sa. Yes? Zeker. Mooi zo. 100%. Je visie, 5 in de visie. Want de visie tori sap drape binnenland. A tori ne wakabon drape. No, misschien atori voor de visie. Maar mi no go zo volk kan, maar mi go volk ef mi zo luko boom dan me saki. Dat is aan me poti in de water ef na de ef na voor de karasina nido. Ef sa de san des are gerenisi abif pakan. Want desma na tap sei se me ko break fen kotak de ingi brada de bus kon de brada funu se me ko break fa liba en se nyam fu de visie dati se elibi fu a nature. No talk dan if nas nisi e def suma doing da la fasi wa wif pakan wanda ye fok des ma opina abenalan samus me ko break fu a watra isa bides if dan atranga des nisi abif mopo de ma wif pour des nisi want ando kan go se doro want de fok a nature op bek je fok de libisma se elibi fu a nature. Je weet des maar idee. Ja, er is een regering abif John Pogo tap dati en dat mik na bakar is maar tap sei. Dat de regering moest doen fasi. Taki voor doen aan des niets als er maar doen. Dus daar moet rijden maar op, mek de maar rijden op. Uno go luku taki de me pas om timon na kas, dan libis map dede. Not ook dat betreft man guarda seat ook, betreft man angam mopo. Ja man. Zeker. De scouten, fuck aan de scouten. Want los scouten aan de maar arresteer jong. De maar arresteer scouten, fuck aan de drama. Luku, je ap boom scouten. Je op dat kruiskouter. Je grond tapu je op dirty kop. Isabi. Dus die goeie na gesproken. Maar de scooters en mek met sang ik gooi naar criminaliteit.
Isabi toch, criminaliteit bigi voor ze justitie. Isabi toch, mino voilà aan minister is aan, omdat aan minister is hij, ama de bom bezig. Sama moest doen no voor hoor level, taki alas go to sang. Some van wat king. Sa going kotaki sa make cover voor criminaliteit. You no give them one chance, want no de say is taki school to e furu. Maar men wa wiki, de me li for de me lusu. Sanati mi ef mi furu. Mi is me li for me sroto. Des sa minister muso no de. Je stak no de abandon no de in a corrupt. Sa e furu, da sa musa no de. You mus roto de man, no kotak de ma lusi. Ani no pot de mana a boma pos nang represape. You pot de man midre krediti nerde. Ama furu pota ma ingere flight midre tra arrestan. Wana na furu man da pitok. De pot de man midre manati. No go pot de mana recherche pos. Boma pos. Pot de man go Santa Boma. Pot de man go Nieuw Wafibi. Pot de man go Dashburg. Isabi toch? Pot de man go midre straf man. Mek de man vuur adrekken. Want if de man furu. Dan mau gua boma pos dan mau sa drosi herde. Le kan straf amande. E dan geen telefoon. Vrouw kan komita man. No, rek voor ieder voor allen. Tref voor matrika gira man to minister Manrat. Mek de man go in a gadum. En uno contact de man lusu. Op een ministerie OM. Mo bija wenki. Stroto de mare. Isabi toch? Na iwan democratie kondre welibi. If de man pleeg wan feit de man stroto. En het man hoort de man 2 weken de mij verroko baka. Want lukken ze ermee doen. De mij voer hebi in a corrupt no de. Kwektori no kadro siete. Maar minister misadak minister man to roko taping. Ama roko acteurs mus go door anders mus go teleki. De man fin suma de dader. Sa voer a kwek. Amang fugra salko. Sa voer den go to. Alle sans man rat mus pakan. Fu amang kamat amaro zona pe yuan partij. Amazon gi asa mo living. Amazon gi a follow de miroko you follow. Miroko ja follow meka follow ka bribe in you. Taki ye pota roko. Des de man sa sur de school say furu. Im sroto de man ernstig. No play nanga de man make de man feel fatang. Isabi toch? De man go shoot strafu. Tamara de mo go baka. Minanga yula buri de mo poten junu. Isabi toch? De sroto de man ernstig and they go with inspector of Sumana you. I ufotre wet. In fear agadam. In buina agadam. En manorat minister mi awenku laki. Tres school sroto de man da de sele boma pos se presape. Go check wa luku. De meest don't tell it at Rossi. Like the man a colleague, like the man a school to it. No, you're not for doctor. Me, I'm not for doctor, man. The man Rossi. After them all me waka. They may take me so direct. Mas I may see a certain man doing them. The man go undershoot for see, force them to take the man. No, and they go so. They know Holland. Holland come chima or do one sani. They may go undershoot. Boom. Friend above waist. Boom. Force them to pack you on. Maja. The man they undershoot. Force them undershoot. They may be get take you back. Isabi. There's me work men taki. De desco to safu no give them one kans. Strotte de man op een mensen, give them een strafu. Tere malusu, de man mag gomorin dienst. Make de man de hele kwam borgo. Ate met tere masa na walis la titulis borgo. Yeshi. Uda ayara men, strotte de man, undo kotak de man lusu era, de man furu. Isabi tok, de man furu, strotte de man, make de man kom baka, make de man trom borgo baka. Iya man, dat men moest doen aan de man. Iya tok, ano ala scooter, so ja boom scooter. Isa me boom scooter, ya bete sama de man, dot de vinger. Maar de rotte appels, hey, soort de man, mek de man trombor gubaka. Klaar, dat mitaki. Oké, ja, dat je taki. Misschien jij weer een blauw-wit streepje, jongen. Sang of dat die. Jongen, mina Argentinië, jongen. Luku bepales me taki Argentinië na Blakaman. Dat is mooi, dat Blakaman die na kondre. Maar if Blakaman no prester door a selectie Argentinië. Ino, go in it ook. Dat luku no messi taki, wamchi Haitian. De mij kon je zijn die na jeugd selectie noemen na Argentinië. Want Blakaman, amano aboy of Haitians afkomst. Look pa man de no de. Ina jeugd selectie amala 14 balk ba mi subscribe de media nyonsu. Dus dat wat ik awika se kon. Dat de motion wan Blakaman in a selectie Argentinië. Want de mij vind Argentinië disco. Maar no wamchi Blakaman je play na in a jeugd selectie Argentinië toch. Want Blakaman toch e play no maar wel amana Haitian afkomst. Is dat toch des. Awika se kon, washa mena selectie dan ook batak Blakaman in Argentinië. Dus want chip Blakaboy no, we pay no in a selectie Argentinië dus 2030. Dat was je chip Blakaboy in a selectie. Ja, en mina still Messi. Still Messi going strong. Bisa bitok, en mis taki 100% me pot mi bribi na tak amoteka wereldkampioen. Dat serie mak amoteka wereldkampioen omdat ik kutak sinds Awika.
de Afrikaan of Suma de man, de me bonu tapamang. Tak dama no laibal, dama no trowel kampioen, dama no skoping gomoro fara. Maar aan breti, aan mij bribing gado. Amanda in God we trust. En next to tranga moro gado. Je ziet ook, en mi de sikara me wasanga sigi wat rafa kerki. En mi saptaki amo wale. Next na man stopamang. Argentinië, finale, Fransman, Argentinië. Dat na mi en me sitak de maudoro. Argentinië skoping. 100% maar de mo skoping. Ja, maar en die bak trainer die is taki. Mission 3-1. If na moro lagum jama anyway Argentinië o abra. Swakono ma or Argentinië. 100%. Oké, thank you. Nou, we look up play zeker. En ja. Maar if Argentinië door de finale, Suma winnen if they play tegen Frankrijk. Argentinië, mi dan Fransie, no bisa de leja. Mi dan Fransie, maar mina Argentinië, mina Messi. O eindig wika, laatste wang. Yes, amo eindig na wereldkampioen. Amo teka wereldkampioen. En God we trust boy Messi boy. Maar dit is nou laatste WK voor Messi. Na laatste WK, daar heb ik amo tekent out. Dat toch jouw tang, kraka, Argentinië. Vooral if apchim blaka boy baka gooi na selectie baka. Dat mo de, mi ano brashong. Mi na tapem de. Mi ano brashong. Ja, amla de brashe cheer de mai na busi. De me kuna kondre janu kondre, me cheerum blaka brade na busi. Mi ne kraki na mayon, no. Mi timbere Holland gwekba. En we moeten stil arge en meer te arge altijd. Ja man. Ik kan maar de maf street media odi heren. Zeker. Alle maf street media ute ku big up. Voorzitter voor street media Patrick Bouterse. Mi weet ik ba. Mi sa jura daletje weer doefi. Des tre. Des bon batter de black in awagi later. Dat want akitire. Na bombel in ocean in a kantoor voor street media. Hey, ute ku big up. Ja man. En alle fans voor arge be barunu. Still going strong Argentinië Messi. Topscorer. One love. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Tegi Sofia, Flora commit new weer, Bronzy Albina, Ina still meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri Koroni, komit Saramaka, Matare Didoti, komit Patamaka. Dape go she's ana beautiful. Dape go she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan Gimato, te ook maar blij doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, Oezrefe viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom baka Srana? Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Je wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wana wansi ya faya let die baka. Srana mushai, was pet die baka.
Begi God of knapau fesi en baka. En we si fara. Maya baswaki. Taora lobby in je wati. For your fatherland. Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan. Dat me biggest pa no komita dave mi grifi. Who want chins and food de chief mi kanyang. En de wan sada Europa o me yari etang. Ma fils de srefi le kwanja jatrana man. Uno hor not lo tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland. Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je zat vatten. In Meati, Srana.